Helo, dwi yma yn Llanbedr Pont Steffan yn y rhyngol. Fuck it. Dychmyga bod fi'n Sais ac esbonia i'r um, esbonia i fi beth yw Steddfod Rhyngol. Wel, yn amlwg, cyfle i ni gyd fel Prifysgol yn Cymru ddod at ein gilydd, chimo, i gyfeillachu... Sorry, I don't speak Welsh. Yeah, at the end of the day, if you don't speak Welsh, it's quite the opportunity to come together ac i gyd ddathlu and to join in the Welsh culture of Wales! Diolch. Ti'n cystadlu heddiw? Fucking hell, nadw. Ti wedi bod yn cystadlu heddiw? O, oh, wel, na. Achos, fel nes ti ddweud fi, mae cystadlu yn ffars. Ffars llwyr. Mae Bangor yn class. O, da ni well na pawb. Mae rhywun sydd wedi mynd i Aber de yn mug. Ti'n bach yn pathetic bod chi'n neud gymaint o ffys bod chi'n ennill. Dwi'n cwestiynu chwaith y beirniad yn aml. Dwi'n cael sawl cam pan o'n i'n blentyn. Methu cwestiynu chwaith beirniad. Mae'n fuck off! Pam Bangor? Pam Bangor? Achos mae'n well na Aber! Ond ddim mor dda Caerdydd. Drindod Dewi Sant, Dewi Sant! Os y bobl actually yn Drindod? Oes, actually. Bangor yn gyntaf sy'n fyny'r cyfri. Dwi'n yn cyfri, pam? Cos Bangor yn... Bangor. O le ti'n dod o? Port. Ar bwys? Bangor. Ai, gwych. Ti wedi bod yn joio? Heddiw? Na, ddoe. Ai, nes i joio ddoe. Dwi yn ofni am y mywyd i. Students ym mhob man. I Lambed yr awn i wneud sîn a chodwn y gwpan fel un. Dangoswn ein dawn, tra dawn o drwy'r pnawn, a chewch stwffio eich chant panti fyny eich tîn. Oes pwrpas arbed Pantycelyn? Oes. Mae'r lle'n llawn asbestos. Ddim eisiau bod fel 'na, nag oes? Ddim eisiau bod fel 'na, ia. Yma. Ymcyfa. Ie. Ie. Dim dan nhw. Be dio? Ymcyfa. Undeb myfyrwyr Cymraeg gorau yn y byd, far. Beth yw'r cysineb tuag at Aberystwyth? Maen nhw'n ffili handlo cwrw i nhw. Ffili handlo. A ti gallu? Fuck ai. Ti'n clywed cerdd? Go on, O'n i ddim yn un da yn yr ysgol, oedd 'y mhen i yn y cymylau, a pam oedd yr athro yn dod, o'n i'n cuddio dan y byrddau. Ac felly ar ôl methu lefel A ac ail eistedd, dyma fi'n derbyn y cais i fynd i Aberystwyth. Ooh, hash buffet. Ers dweud, e, mae Bangor yn shit. Pam bod ni'n ei gymaint o ffws am Pantycelyn? Achos mae ffwcl yn bwysig, de. Mae'r llyn riddled efo asbestos. No comment. Be sy ar eich polo shirt chi? Mae limerick gyda ni. Mae limerick. Nes, darllen na. Fer arwyr, awn draw i'r Drindod, i'w herio i ganol i drawdod. Cawn gyntaf am ganu, a dawnsio a sgwennu, a'r gader am garu, ganu, am garu a meddwl. Hwnna'n shit. Pantycelyn, twll o le. Oh! Students, dyfodol Cymru, reit fan hyn. Dwi wedi bod yn Steddfod Rhyngol, a mae rhaid dweud dwi'n falch iawn bod fi wedi methu lefel A. Mae'r whole thing ma'n conspiracy mawr a mae bob dim yn cael ei guddio gan y public a Hans dio, Hans sy'n tu ôl bob dim 9-11, Hans sydd o. Mae o actually yn ei hun.